Os, nyob zoo yom. Zaj no yog Meej thiab Maiv txoj kev hlub na. Kuv ua nrog tus phooj ywg no peb muab hais lus los koom kev lom zem ua si seb puas zoo noog na. Muaj ib hnub Meej nkag mus txog hauv Facebook, nws thiaj tau mus pom nws tus hluas nkauj Maiv tso tau ib co duab tshiab tshiab. Ua cas muaj nyiam los saib, ho yog Maiv theej nrog lwm tus txiv neej uas Meej tsis tau paub dua li. Meej tau ceeb thiab xav tsis tawm tias yog vim li cas Maiv thiaj li yuav mus puag thiab khwv lwm tus txiv neej theej duab ua ke cuag li nkawd twb yog nkauj nraug lawm. Xav npaum cas los Meej lub siab nyob tsis tswm, Meej thiaj tau ua ib siab thov kiag lub foos los mus hu rau Maiv thiab npaj siab yuav nug kom tau qhov tseeb los ntawm Maiv. Hello, muaj dab tsi koj yuav mus hu kuv heev muaj luaj na? Maiv, kuv yeej muaj lus xav nrog koj tham, kuv thiaj hu tag npaum no. Kuv xav paub tias tus txiv neej koj nrog thaij duab sib puag tsua ntawd yog leej twg no? Koj hais tus twg na? Kuv tsis tau nrog leej twg thaij duab sib puag, koj vwm lawm pob. Thov koj txhob dag kuv li ko. Yog kuv tsis pom cov duab tej zaum kuv yuav ntseeg. Khov koj hais thiab kuv yeej tsis los nug koj li no. Tsis yog kuv thiaj pom xwb, koj cov phooj ywg los yeej pom tag lawm thiab. Hnub ntawd koj tias koj tsis khoom nyob tsev nrog kuv tham es yog koj mus nrog nws ua si thiab thaij duab lawm xwb puas yog? Yog thiab tsis yog los koj twb pom lawm ces zoo mas. Kuv tseem xav hais tias yuav hu tuaj qhia rau koj tab sis koj twb hu tuaj lawm ces kuv hais rau koj, koj txhob xav li cas nawb, saib wb yuav mus tsis txog twg lawm. Maiv, cas tsam no koj mam hais li ko no es kuv tsis muaj nqis rau koj li lawm los? Wb twb sib tham los tau peb lub xyoo no diam es yeej tsis muaj nqis ib qho me me rau koj li. Tus koj ntsib ib ob hnub no xwb tseem muaj nqis dua kuv lawm thiab puas yog? Yog, kuv xav hais rau koj paub hais tias tos kuv txiav txim siab ua li no los vim hais tias koj nyob deb heev na. Kuv xav ntsib thiab nrog koj ua ke los koj yeej tsis khoom tuaj nrog kuv li. Txawm kuv tej phooj ywg lawv yuav nrog lawv tej hlub ua khoom mus ua si, es kuv caum koj kom koj tuaj ua kuv khub los koj yeej tsis tuaj li. Koj puas paub hais tias kuv chim rau koj npaum li cas, thiab kuv txaj muag heev rau kuv tej phooj ywg, kuv thiaj ua ib siab tso koj tseg lawm tiag. Koj yeej paub zoo lawm los hais tias tos kuv tsis khoom tuaj los vim yog kuv ua hauj lwm khwv heev, tsis yog kuv txhob txwm tsis xav tuaj, tab sis vim kuv tsis seej sij hawm rau lub sij ntawd thiaj li tuaj cuag tsis tau koj xwb na. Ib qho tsis los vim tshuav kuv niam lawm xwb, peb tsis muaj txiv lawm, kuv thiaj yuav tau khwv kom pab tau nyiaj ces tsam kuv yuav koj los kuv tsis muaj nyiaj rau wb sib nev. Kuv khwv npaum no vim yog kuv xav txog wb lub neej yav pem suab xwb es koj yeej tsis paub kawg siab thiab tsis pom txog tias kuv cia siab rau koj npaum li cas los? Cas hnub no koj tseem ua siab phem rau kuv thiab? Sij hawm no tej koj hais ko kuv tsis xav txog. Qhov kuv xav tau yog tus nyob ze kuv xwb, xav ntsib thaum twg los tau. Kuv tsis xav tau nyiaj koj puas paub? Kuv ntxub koj heev, neeg zoo li koj kuv yuav tsis thov tsis koj ib zaug ntxiv lawm. Koj txhob hu hu tuaj rau kuv lawm nawb, lub foos no los kuv yuav tsis siv ntxiv lawm. Hnub no yog hnub kawg ntawm wb, wb txhob sib tham lawm xwb yuav yog qhov zoo dua. Li ko los tsis dua ntawm koj xav, yog kuv nyob deb xwb es koj ho yuav ua npaum ko los tsis ua cas mas. Yeej paub tias lub foos ntawm ko kub kub lawm, koj yeej tsis xav siv lawm ntev lawm. Muaj ib hnub twg koj yeej yuav nco lub foos kub kub no xwb mas. Neeg siab dub siab phem.